Shalom, oras mari kita damang dengan doa sabor siapa pamusero tahu guru gonggo papahan di acara jepek alai maripola. Adoro sepinatang tol hasatan debata jumulu hitam matanya. Debata jahubo para siro kana sumuru maulia ti Tuhan di pasar Tuhan nami Yesurham. Naing jumulu tumangon hatam kami. Ukap rohado pikiran nami asa mamula marparbuih hatan bagasa Yesus Kristus matanya kami suram sakmum. Amin. Hita damang dengan doa sabor siapa hatan di debata di hita. Di hari Selasa tanggal 2 September 2020 natar surat di Matius 5 ayat 44 sono mari di sini. Alai audo madok tuhamu. Holong marohamu di musuhmuna. Tanya ke kamu ma akan buru-buru hamu. Ido anggosa. Di takarunga saka porsyong. Macai bakollo roha maka holongi musuh iba. Manangiakun nau buru-buru iba di bagasan holong. Nah, yang sudah menganiaya kita. Bagaimana rasanya mendoakan orang yang sudah menganiaya, mengasihi orang yang sudah menjadi musuh kita, lawan kita. Alai hatani debatadu madok takas dui, iko kahulung ado musuh. Akama kenang doa sahabur siaon ilu memang tohodui sada aloniba macai gudang dui, 1000 dongan niba macai otik dui. Alani lu naik tutu ikon taukap rohata laho mardongan ikut tatanya tutu molope arong alok asa marhamu baun ni roha asa giat nyan masih cakunan masih aminah-minah masih tukul-tukulan masih rupa dia kana humurang asa totong roha namar pamuati niya di bagasan rohatai molo tabere pe musutai so tunggabe hosom rohata so tunggabe las rohata molo dia rupi ibana aka hamaulo di bagasan muluton justru ikut doho dohi tanah rupi ikut tatanya kodo ikut tahu rupi do alok tai asa dia dan muba pangalahona ai molongi do sasitong dan arumikot jala ido na endo hono ni Tuhan Yesus jala ido na pindah turun itu hatta holong na tu jolmai dan maribar ibana dan di dabohi ibana ayang go siap pangalang di jolmai ni adak tamanian alai ala ni holong ni rohani bata mate ibana di hobro silang humokot dosa di jolmai akama kenang hita doa saha persiawan di hita peak kana war negara di bangsota Indonesia tasitongna ikon totong do tatanyakon molaro akana baburu hita talu mobi hita na persia di Tuhani ikut tatanyakon alani di hita pesa sitongna so tungarong gabe terjadi skisma alana yang masih haulong adi tonga-tonga ni hudei pesa sitongna budak kir dua ka persoalan masalah-masalah yang terjadi alani do ikum masih haulong ado saling merangkul mananyakon asa tubuh dame las niroka ilu sasitongna molo tabere ngalok tai tatanyakon taurubi alani bakollo ni ani maholo di bagasan muluton alai tapangido magogo siya Tuhani tabereng ma ra olo do hita soni holan mardonga ni bero alo ni behian gabe tabu gabe las roha moru boban di roha ai gabe marblusai do hita kama kenang binerang alo ni be gabe tubu molo sai hosum taberek to alok tai ase mati maniano sai hatok manian sai totong ma merem maniano sai pha maniano jadi bolo tubuh songoni di bagai sholat tengah merdu sekitar di sini. Alanido sotung tahu somi ala ikut tatanya kodo asin muba mai mana ba asin dinggam mai mana sayang giat ma totong ture ido benda mulai bajol mana jahat tu hita ikut tatanya kodo asa muba mana asa bertobat di mana ai bolo doho do hita sarupa laho mamu sai mana kiak kone mana sebab dus do hita do hoti mana gabe merdu sai hita ido akamankan sasitongna harugia do dus de ropane songon namar hobar jabu molorang masih bakulingan harugia do sasitongna adong maulau gabe tutuk majabu nasada dang bui digio nalamanna manangna dang adong be na biasa ya ropane diurubi pas manang narong ulau gabe dang masih uruba be gabe masih osoman gabe gudang do harugianna hitape namar negara namar sahuta be molorang masih bakulingan namar huria pe sasitong namar punguap pe dus dero panik tarok masuk sada punguan suara sada 224 bolo didok di suara sadai gabe arong na masih osoma di suara sadai boy gabe terjadi dang denggep pare deoni ai gabe
olo ma dakture ai bolo masih osoman molo gabe aloniba adong ma aloniba di sada punguan ropaneng masuk iba di sada punguani gabe mardusa do ita alani do naeng ma si marpamati rohata naeng ma totong hita mulai sadarion mulai tikion nakama kenang dejar pemaita aholongi ma musuh tanya ko mana baburu-buruku molo maul pe alai ikut taulah be ai ido narapotan uba di bagasan muluton pos rohat tadi bata urupan do hita ido benai dok buke deteo para rasul busara ya dulu madok songron tatiru holong ni rohanai pinatudu honi tuhatai taha hologi madongatai airuas ni tuha tarurangi mardamema masih jalan ama tatujuma solho tu debata mardamema masih jalan ama hidak kamaken gabe morgo bobata gabe taburo pakilalata neang pakilalata molo tamahen aka nadinggan tu alotai tawain maka nadinggan aka makenan sotu tawain aka narua alani iu kalau imam musuta tatanya kumba naba buru-buru kita amin matanya kita debata jauh para suruhan sumurung ido tututukan mauldo nia di bagasan dulu namanya maka holongi musuh nami mauldo pakai lelahan manangyakon naba buru-buru alai Tuhan ikoni dulu alani pos maruhan nami Tuhan sotung gabe putusan kami dangolo kami manangyakon sotung gabe dangolo kami Tuhan laho maka holongi musuh nami alai molo songo dia be musuh nami ikon haholongan nami dui tong bolarok pe Tuhan akan amarcahat kami haholongan nami dui urupan nami ulau nami nadingkan molarok pe Tuhan siula akka baburu-buru kami tanya kono nami Tuhan Tuhan rupam asa muba makar baburu-buru asa masih jakonan marsadani roha saurdot satai kami Tuhan masih jalangan masih jakonak kami Tuhan aka namar musuh namar alogian ai harugiat do Tuhan molo ulahu kami hu som tua kalau nami gabe mardosa kami musai alani naima mian polongi tua kadongan nak tua lo nami nak tu musuh nami jala tangyaku kami ma Tuhan akan baburu-buru kami rupi kami Tuhan di bagasa Yesus Kristus tangyak kami asyram salam malam amin horas